Bang, bang, berhenti, berhenti. Woi, buset. Pagi-pagi gedebang dembleng di kampungan orang. Lu nggak tahu juragan gue lagi ada acara. Bang, kayu gelondongan, kayu cendane, pagarnya kawat dikira besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat kampung gue kudu permisi. Waduh, jadi abang yang punya di tempat. Ya punya gua. Bang, sebelumnya maafin Aye sama Bang Bagas kalau kedatangannya kagak ngenakin di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua umpama keramat, kalau kita ngomong sama dia jangan nyakitin hati. Betul, Bang. Aye datang sama Bang Bagas sama rombongannya dengan segala hormat, mohon diterima dengan senang hati. Waduh bang, kalau mau diterima dengan senang hati tuh masalah gampang bang. Kalau gue belum tahu apa maunya. Bang, kalau makan buah kenari jangan lu telan biji-bijinya. Kalau emang Bang Bagas sudah niat datang kemari, nih Jawara Popika pengen tahu apaan bang? Oh, jadi abang belum tahu apa hajatnya? Dia belum tahu apa aja dia bang, apa mau nyari kontrakan di sini? Bang Bagas sudah bilang belum sih, Bang? Udah bilang kan? Sama siapa udah? Bilang apa? Mertuanya. Mertuanya kan punya nama, siapa namanya? Ayah Saman Saputra. Wajib, bentar Wajib. Siapa namanya? Tuh, ayah sama. Dengar ya? Oh bener, berarti juragan gue. Gitu. Bang, kalau kata Bang Bagas, ada siang, ada malam, ada bulan, tentunya ada matahari. Kalau bukan lantaran Neng Vika yang cantik yang ada di dalam nih, Bang Bagas kagak ngerti, nangis-nangis minta kemari. Waduh, lantaran siapa? Lantaran Povika. Lantaran Popika. Betul. Bang, anak juragan kita berarti bang. Bener, kagak salah lagi. Nggak salah lu beli lemari, tapi sayang kagak ada kuncinya. Maksudnya? Nggak salah lu datang kemari, tapi sayang Popika udah dia yang punya. Nih. Waduh. Bang Bagas, Povika udah ada yang Nah. punya. Apa kita kawin lagi sama janda? Tuh. Mendingan lu pulang, kawin sama janda belakang. Dia nyengir aja. Ya iya, pulang gimana lo? Bang, kalau kata Bang Bagas, cucuk kuburan Cina, kuburan Islam Bang Bagas yang ngajiin. Biar kata Povika ada yang punya nih. Bang Bagas bersikeras, kagak ngerti, minta dijadiin. Buset, lu punya juragan sengke banget Popika udah ada yang punya lu mau jadiin. Ya, Bang, mendingan lu pergi ke Cikini daripada lu ke Senayan. Mendingan lu angkat kaki dari sini daripada satu rombongan lu kagak kesampean. Gua ongkosin nih pulang nih mau. Ini gimana mau angkat kaki? Kenapa? Besan rame di belakang. Buset, maksud gua pulang lu ke sono gua ongkosin. Oh, disuruh pulang. Iya. Kata Bang Bagas, masak nasi udah ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi udah jadi bubur. Maksudnya Biar apa? kata ayah jatuh kepalang tanah nih. Bang Bagas kagak ngerti, kagak mau mundur. Oh, jadi tetap berkeras pengen dapetin Popika. Udah kepalang tanggung, Bang, gimana nih, Bang? Hadapin, Bilangin aja. bilangin. Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kuali kudu masaknya. Nih, palang pintu nggak ngizinin lu masuk sebelum lu penuhin dulu persyaratannya. Waduh, jadi kalau perawan sini ada syaratnya. Bang, yang katanya perawan, nenek-nenek aja lu pegang berurusan, Bang. Berurusan sama abang? Sama lakinya bego sama gue. Iya, sama lakinya. Ya, apaan tuh Bang syaratnya? Nih lu dengerin kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mate cari menantu. Pasang kuping abang biar terang nih, ada jago gue satu persatu. Ker, ker. Tuh, lihat tuh. Iya, Ini jagoan apa tukang mie ayam? Ntar sorean dikit. Pegangan. Tuh, pegangin. Bang, bulan dua jangan dihitung. Baca rawinya kudu pelan-pelan. Gua malu sama arwahnya Bang Pitung. Kalau anak Betawi kagak bisa ngaji main pukulan, minggir lang. Iya nih minggir udah. Kasih bang, pokoknya bang. Jawara lemes amat bang. Gua di sarapan nih. Tuh, Cukup. Ngapain bang? Lu mau banyak datang ke rumah gue. Tuh. Belajar silat bang ya? Benerin genteng. Waduh, kirain belajar silat betulin genteng. Tuh, kalau mau dapetin Popika syaratnya harus berkelahi bang. Jadi harus berkelahi bang. Iya, Harus ada palang pintunya. harus ada. Bang, ikan bawal ada di kali, abang jual terpaksa ayah beli. Musuh nggak pernah nih Bang Bagas cari kalau ada di depan mata, pantangan buat dia lari. Bintang sawan-awan ayah hitungin beribu satu. Berapa banyak abang di sini punya jagoan nih? Jawara-jawara Bang Bagas yang bakal ngadepin satu persatu. Mana bang? Ya, Bang, hadapin. Bang, ini jagoan apa ujung kunyit begini kecil banget. Jangan lihat kecilnya. Lihat HP-nya. Hah? Lihat dalamnya. Bang! Hut. Sabet kiri, sabet kanan belajar silatnya di kelurahan. Jauh amat. Sempat lihat dia punya permainan sedikit, saya punya kebolehan. Buktiin bang. Ini yang aneh aja. Semuanya orang ini. Jangan banyak-banyak. Kenapa ya? Banyak dikit bayarannya sama. Buset, lu jagoan bayaran. Bang, lawan bang. Mana dia lawan gua? Nih, Lu lawan gua? Ngapain? Gua udah ngeliat gua kayak gitu. Gua main gampar aja. Iya. Enggak gua usah pakai mic. Gede banget suaranya. Bang, izin ini Bang Bagas pengen duduk di pelaminan. Waduh, jadi Bang Bagas jauh-jauh ke Semari buat duduk bangku pelaminan. Ya. Pelaminan ini gua bongkar. Tuh, pelaminan bongkar. Mau duduk di mana, Bang? Mau duduk di mana? Gampang. Gua dudukin di hambal. Jambal. Ya. Ambal gua gulung. Mau kemana lu duduknya? Mau kemana lagi lu? Hah? Gua dudukin di ubin. Ubinnya gua hancurin. Bang, kagak duduk, Bang. Mau kemana lagi lu? Kalau kayak gitu gua masukin ke kamar. Bang Bagas mau ngaku masuk kamar. Iya. Gua ngikut. Buset, gua ngikutnya lu Gila, yang urusan. urusan kamar main Urusan ngikut kamar aja. gua ngikut. Oh iya bener-bener. Oh, jangan katanya, Oh, iya. kagak boleh. Bang, Apa? Bang Bagas bilang dia datang, tolong disambut. Jangan sekali-sekali nih Bang Bagas datang ditantang. Nah, Sebab nih Bang Bagas kalau udah kena ribut nih satu kampung dia dupak jatuh celentang. Oh iya. Gimana bang? Bandung kali. Ah, juragan gue. Lu datang siapa yang undang? Lu pulang siapa yang jemput? Gue naik ojek. Lu pilih mati gua tendang kepala gua jangan nyangkut. Bayangan pala gua. Bang, Ah, percuma abang pakai kain kalau nggak dipakai buat sembayang. Abang ngadepin saya jangan main-main, salah sedikit nyawa abang saya bikin melayang. waduh. Saya bikinin tali kama. Lu layangan bang. Waduh, gua cuma bisa bilang bang dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Cakep tuh bang dulu. Di sini kita kebanyakan kata, kebanyakan kebanyakan cerita. Kita buktiin aja banyak orang mati. Main mati-matian ini. Hah? Main mati-matian kita. Jangan main mati-matian lah. Sampai gua ribet. Awas bang, jangan sampai kalah. Lu berisik banget lu. Lu main gini-gini doang gue yang pada besut. Emang jatah lu itu. Bang Bagas terusin. Abang mah enak lanjut-lanjut aja. Iya. Abang mah enak dar main dokter-dokteran, kita dokter beneran ini. Main dokter-dokteran. Lu curang yang goblok. Tarik. Coba. Tarik, tarik. Tarik. Bang, terusin bang. Terusin. Lanjutin. Kalau kata abang lanjutin, abang melawan. Itu juragan lu sudah lanjutin. Susah geraknya katanya. Oh, susah geraknya. Lu kan dibayar buat ngadepin dia. Hah? Gua dibayar. Gerobak gua jagain. Lu mainnya pelan-pelan. Lu ah ribet banget kayaknya lu. Oh, Tuh, enak kan? lu mainnya gua beneran banget. Lah gua dibayar pakai duit beneran. Lu mau dipakai duit bayar gua semua. Udah. Waduh. Mau ulang tahun ntar sore jangan. Iya. Jawara abang badannya gede doang, Gua isinya air semua. jawara, tukang ojek lagi depan lagi duduk gua panggil. Nih lu lawan dia nih. Gua tahu aja. Kenapa bang? Gua belum makan. Buset. Itu giginya ada cabe. Iya. Berarti lu bohong katanya. Eh, Gigi lu ada cabe. ya iya tadi bekas risol doang tadi. Kagak apa kan jatuhin pimpinan. Lah, gua lu, potong lu. Hah? Lu doang. Kagak apa. Kalau dia kagak jatuh Bang Bagas kagak masuk. Oh jadi begitu? Iya. Lantaran dia jatuh, Bang Bagas boleh masuk. boleh masuk. Masuk dong. Kata siapa? Lah, emang Lah kan masih ada gua. lu mau lawan gua? Gua juga siapa gua lawan. Galak banget lu. Gua ogah lawan lu. Ngapa? Gua geli. Apa gua? Lu kalau habis makan cuci mulut. Mana? Ini abon sini-sini. Ini bukan abon, Apa? permanen PA. Emang bukan, coba gua pegang. Oh iya. Lagi dites lagi. Gua udah capek. Ngapa? Malah dia temen. Mana jagoan lu nggak ada? Oh, gua punya. Punya apa lo? Punya temen. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah baik. Ini jagoan lu. Nih, Temen gua. baik banget. Lah, sopan kan? Bang, ayo masuk, Bang. Ayo. Iya. Lah, lu aja kagak mau masuk. Aman. Gua datang ke sini baik-baik, dia nyuruh ngelawan malah. Jadi bagaimana? Bagaimana apanya? Lalu enak banget datang ke situ. Terus salaman sama juragan gua. Lah, gua diajarin sama bapak gua, mama gua begitu. Kalau bertamu ke rumah orang, kudu ngucapin salam. Ya benar itu mah. Habis salam kan itu salaman, Ya Bang. terus maksudnya tujuannya kemari mau ngapain? Mau makan. Iya. Mau makan. Emang di sana kagak ada sarapan? Habisnya mamanya di sana dari beduk subuh megangnya bedak doangan. Belum sempat pegang inian. Belum sempat pegang samsi. Belum. Belum. Nasi. Sama di sini juga belum. Oh, enggak, tadi ada bau kuah bakso di dalam. Pakai ngendus saya lagi. Gua tanya sekali lagi mau ngapain? Hah? Mau ngapain? Mau. Ngelamar. Eh, kok lama? Nikahin. Mau nikahin. Hah? Mau nikahin, bapaknya penghulu ini yang datang. Jadi mau nikahin. Iya, Berarti ini seorang penghulu. abang seorang penghulu. Mau kawin. Urusan kawin mah sendiri bang, ngapain bawa satu rombongan? Enggak, Bang. Mau nikah. Ya, lu pengantin gue udah geget banget. Masih nanya lu. Mohon maaf bang, di sini kudu jelas. Oh, iya, kudu jelas biar Kalau ada tamu aja di sini kudu jelas maksud tujuannya mau ngapain. Takut bawa bom ya. Ya iya. Ya terus itu ini dia mau nikah. Mau Gimana? nikah? Yang mau nikah siapa? Ini abang. Abang siapa juragan lu? Belum kenalan lagi. Satu rombongan. Kenalan dulu bang. Siapa namanya? Bagas. Abang Bagas. Nama saya Ricky Harun bang. Iya. Abang Bagas. Abang Bagas. Iya. Jadi yang mau nikah Abang Bagas sama siapa di sini? Sama Empo. Hah? Empo Vika. Empo Vika. Iya. Asal lu tahu di sini Empo Vika ada 5 Abang Bagas. Oh lima. Mau 5-5-nya bang? Wah, di juragan bagaimana ini? 5-5-nya mau. Anak ngomongnya cuma calon mertuanya bisa. Hah? Katanya satu tanggung juragan, bagaimana? Pakai halangin bang, halangin begini. Juragan. Iya. Tuh sekalian. Hah? Lah habis ditawarin 5 ya mau. Lah enak ya kata. Lah kebangetan maruk itu sampai 5. Malah lu mertua calon mertuanya bisa. Siapa yang dimaksud? Bintinya bang. Ini Saman Saputra. Ya itu Bapak Saman Saputra. Jadi yang dimaksud anak perawan juragan gua. Iya nanya mulu. Oh, Vika binti Bapak Saman Saputra. Ah, Benar. Benar juragan? Bener. Benar katanya. Ya masuk ayo. Berarti kagak salah lagi. Yang dituju anak juragan gua. Apa lagi? Lu kasih tahu sama Bang Bagas. Ah. Tung-tung alang-alang rumah gedong di pinggir jalan. Maksudnya? Biar kata kepala gua buntung nyawa gua melayang. Nih, Bang Bagas gua kagak kasih duduk di pelaminan. Lu pulang satu rombongan. Pulang satu rombongan. Pulang. Kalau ini Bang Bagas pulang lu pikirin palang pintu siapa yang bayar. Bisa. Aja lu. Udah dibayar belum? Ini pimpinannya. Pimpinannya bagaimana? Udah dibayar katanya. Udah. Gua juragan gua udah dibayar. Lah gua belum di DP. Urusan lu itu. Kalau begitu terakhir kali kata Bang Bagas tolong beliin beliau baju hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Nih Bang Bagas sama orang tua satu rombongan benci yang namanya berantem. Mending kita jalin tali persahabatan. Waduh, jadi maksud lu Damai kagak aja, damai. damai, damai. Gua tanya juragan gua, juragan bagaimana damai apa jangan ini? Damai. Damai bener. Namanya udah kenyang perutnya. Oh begitu? Iya. Pegang. Katanya minta damai. Damai aja nih. Iya damai dong. Ya. Ayo. Lu mau beneran, Lu Teh? dibohongin. Lu dibohongin. Cara gua kalau tangan jangan dipakein akar apa? Ya, lu kena nendangnya semangat banget. Lu benjol beneran. Pegang. Lagi lu pakai bohongin gua sih. Ya habis gua tukang. Tukang apa lu? Tukang bohong. Baik, wah, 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 wah. Wah. Ada yang aneh apa? Belum. Oh, belum. Wah, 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 wah. Jago berantem kayak kucing gitu. Berisik banget. Pelan-pelan apa sih? Jangan pakai pelan-pelan. Kenapa emang? Gua juga dibayarnya nggak pelan-pelan, langsung cash, cer. Katanya belum DP lo. Iya. Ya kan minta sekalian. Oh. Nggak pelan-pelan. Nih, wah, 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 Mana? Apaan mana? Nah itu ada yang lagi ngomong. Wah, Fet. Eh, ketek lu bawa juga. Wah, wah, wah. Aduh, kena gelang lagi aja gua. Fet. Nih. Juragan nih mau diapain anaknya nih? Ah, di sate. Emang sate di dalam kurang. Weh. Nih, Nih, masih ada, mau jagain. masih. Tenang aja. Bisa kemarin nih. Ayo. Weh. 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 Lu gregetan banget romannya. Gregetan banget. Habis. Mau dibayar buat kalah pakai kagak mau kalah. Gua kudu berkelahi dulu, enak aja lu. Gua kalau kagak berkelahi kagak dibayar. Eh, lu mau bayaran lu gede mau kecil tetap lu kalah, udah kalah aja, Pak. Kagak bisa begitu dong. Enggak mau juga. Juragan tambahin biarin saya menang ini habis. Gua beneran sih. Gua lagi ngomong dulu. Kudu jeli dong. Kudu jeli kudu. Wes, what? Lu pakai lilipan. Akal pakai. Weh, buseng dah. Nih. Ini ayo. Weh. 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 Wih. Nih tukang cari muka nih kerjanya nih. Wah, was, what, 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 mau dibawa mana tangan gua? Mana jadi gua bang, gua beli. Ayo dah. Dia kemana nih? Ayo. Ini masih ada. Masih? Gua ambil Weh. kemana? Wes. Wes, aduh kaki gua. Bang, aku jangan ada. Karena gua kalau gede pelan-pelan. Mana ada gede? Iya. Kagak ada. Kelingking gua kena. Yo, duluan Eri. Ayo, tewak gua nih. Mau main nggak? Mau main. Udah ketemu beneran lagi. Gua kan gaji buta lo. Bayaran mau sama, kerjaan lo ngogahan lo. Omelin bang, omelin tuh. Lagi galak emang. Udah, Tuh, lu udah nyerang lu. Apa sih? Apa nih juragan lo? Ada yang mau enak, Pak. Yang mau enak siapa? Ada. Juragan lo? Ya. Tadi yang bela-belain siapa? Gua. Heh. Boleh gitu. Ya, PA. Masih ada tuh, masih ada. Ayo lo. Ayo. Ini gua garuk jenggot-jenggot lu. Eh, punya dagangan orang. Lalu, Ya, ya. Nggak boleh lu rusuh. Gimana lu mau pulang apa mau lanjut? Mau pulang nggak, Bang? Lanjut. Enak banget tuh dia. Lanjut. Sama kakak dia itu kolongnya 2 biji. Hah? Lu mau pulang? Mukanya kayak muka malas ya. Kalau nggak mau pulang, saya mau nanya dulu sama Abang. Abang udah yakin serius, Bang? Udah. Yakin? Iya. Lahir batin yakin? Yakin. Bang, ini yang abang bakal nikahin kan anak orang, bener nggak? Bukannya anak kucing. Iya. Yang dari kecil, dari baru ngeprok, udah disayangin sama orang tuanya. Iya. Abang siap jadi pengganti orang tuanya? Insya Allah siap. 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 Abang kagak yakin nih. Siap. Siap. Siap, bener. Iya. Yakin? Iya. Bisa ngebahagiain, gak bakal bikin istri abang nih kecewa nantinya. Iya. Yakin? Iya. Buktiin keyakinan abang dengan maju 2 langkah diawali dengan bismillah. Ya, sekarang abang yang lawan. Ayo. Lawan, Bang. Lu ngapain? Kalau dia yang lawan yang bayar siapa? Tuh. Ah, kalau saya yang lawan berarti saya yang nikah. Ada nih. Oh. Kan bini saya nyari duit, ya kenapa? Ya. Ayo, Tetap mau lanjut deh. lanjut dah. Wes, wes. Eh, mana bini gua pisah? Aduh, lupa, lupa. Aduh repot nih, udah. Ini adek lu beon. Udah lu kok, aduh. Pantek lu mah PA. Udah, habis lanjutan sewot gua semalam gua minjem duit kagak dikasih. Wah, lu juga lu kurang ajar. Bagaimana gua kasih yang kemarin aja belum lunas. Ya, repot lu berarti. Salah gua mah sama abang jangan ngomongin di ganti. Lah. Bagi. Lah urusan duit mah kagak ada saudaranya, PA. Emang apa jadi curhat sih? Lah lu lagi pakai bahasa. Eh, mana ada lagi apa kagak? Waduh, nggak ada lagi bang. Habis. Habis nggak ada Aduh, lagi. Kang Gaso. Lu mau kemari? Oh iya. Enak aja lu kalau ngomong. Habis. Gua tukang mie ayam. Tuh bang, gimana bang? Jawara-jawara abang udah pada kalah. Apa ayam abang Bagas sudah boleh pada masuk? Bentar dulu bang, itu baru syarat dunianya bang. Bang buat bang ada delman kagak brode. Syarat pertama emang abang penuhin, tapi masih ada syarat kedua bang. Waduh, banyak bener syaratnya bang. Iya bang, kalau mau dapatin popika tuh nggak sembarangan bang. Potong kayu pakai gergaji, gergajinya kudu ditajemin. Bertahun-tahun juga anak sini belajar mengaji lagu sike lu, tolong dong dibunyiin. Jadi abang minta lagu sike. Iya bang. Bang tumbuh ketan jadi uli, ulinya kudu ditapein. Bertahun-tahun anak kampungan Bang Bagas belajar ngaji, lagu sike yang abang minta ayah bawain. Ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil ya lil. Assalamualaikum ya abal kiram. Ji'na jami'an bihurmati ya al harus. Fatbalu fatbalu bidurhi wassururi rahimakumullah. Ya lil ya lil. Tuh bang, silat sebagai simbol keberanian laki-laki, jawara-jawara abang udah pada kalah. Ngaji sebagai simbol akhirat, abang udah denger sendiri suaranya. Apa ya rombongan udah pada boleh masuk? Waduh, nggak sia-sia gue bebesan sama lu, silat lu jago, ngaji apalagi. Gue cuman bisa bilang mangga, bukan sembarang mangga. Buahku ini dialap-alapin. Ayo keluarga bangga, bukan sembarang bangga. Calon mantu yang kayak Bang Bagas yang saya harap-harapin. Alhamdulillah buat abang. Ahlan deh.